السلام عليكم يوتيوب كوري من جر الله نزاي بابتا نزاي خستا نزاي بغن تاوختار ما جوا بريني جاترم وك جالبا جوا وسنة كز قس مزقل دير كلي جاتقان تاوختار نزاي جوا بير ترسا نزار بولادا خستا نزاي جوا بير ترسا نزار بولاد جوا جالبا وتي شخص بر وسو طبيعي وسو مكتردن بروب سنوات وتي عشي عند тауқтарыңыз жуа енді былай адамның өзі жуа турап жатқан кезде де көз ашып кетеді енді жуа өте пайдалы тауқтарыңыз ауырмайтын болады жуа беріп отырсаңыздар жайында достар айта кетейін дегенім жуа бергеннен кейін тауқтарыңызда су болу керек себебі су болмаса тауқтарыңыз ауыздары ашып несетін болады жалпы мұрындарын ашады жуа бұл өте жақсы жалпы көріп тұрсыздар жуаны кәдімгідей жеп отыр бұлар тамақ сақ жейді жуа міне ухайлю тауықтарыма бердім жуа енді басқа тауықтарға беретін боламыз сол қалпы дрожжымен су беріп жатырмын достар тоқтатпай мына жуа дейтіні өте жақсы осының алдында қыста да күзде де бергем жуа аптасына бір рет екі рет беріп тұрсаңыздар болады жуа өте пайдалы тауықтардың мұрындарын ашады көп жерде көмектеседі тип өйстіп шақырып алып қазір келеміз бәрі жеп жатыр так мына жаққа да сүйеп қоямыз өйстіп өздері жейді так болды осыларға жетеді көріп тұрғандарыңыздай жаңағыны ақ септім уже жеп алды міне ауыздарында өздері алып жүреді өздеріңіздің құстарыңызға да осылай жуа беріп тұрыңыздар жиі жиі енді білмеймін енді шыны өтірік па бірақ жуа берсе жұмыртқа жақсы болады деп айтқан адамдарды да білемін мен жалпы танимын енді былай жуа жұмыртқа жақсы ма жаман ба ол жағын білмеппін бірақ та бір білетінім жалпы суық кезеңдерде тауықтарға жуа беріп тұрсаңыздар мұрындары ашылып жалпы өздерін жақсы сезініп жүретін болады көріп тұрсыздар менің тауықтарым жуаны қалай жейтін міне сулары дрожжымен жуаны өте жақсы жейді бәрі таласып жейді негізі ойлап қалмаңыздар қарындары тоқ осыдан жарты сағат бұрын ғана жем толтырып жем берген болатын қарындары тоқ міне уже ақырындап жуа жегеннен кейін өйстіп бір екі тауық өйстіп айғайлап жүреді себебі кішкене ауыздары ашиды жуадан кейін осылай енді достар жуа беріп тұрыңыздар сол сау саламатта жүріскенше